Ke mami sa tada ki sa kataleani bi ke muni yana ka ni kuana ni mami kalou. Ke mami baka bina kataka baka lebu na ibota nimbula e soli tale bi ke mami na singa ni kua. Ke mami bandin dina taka talangani sanga talinin dua etiko ena ruku ni mata ni singa indondono merkobi se mendo kai. Sai ke muni duan. Elabe tinalo mai ke mami ni ranioni indo bagarutaka nalo mai ke mami kaba kusa taki ke mami mai. Me ke mami nana maki na kenan dau lutu na muni bosa ena be akabi. Ke mami sabi tatau na kataliki na bagandua na yaua ni mami be busaki ena bongi ni kua. Ena kawale ke pakai alisaka na kalau na yalo tambu ko ena vuni kandina. Ngasi ni buli lebu ko enda ubitumberi ena kake da ngaindina. Ke mami kerea mena tiko mena dakaba na nona daka. Me ababala ena duilo mai ke mami. Kala itei na nomuni bosa ena panuan dina indondono me teikina me tumbu ka kanre kabaka butukana me bakana kena oni ngandre basaka na kalau. Be au na nomuni tamate bala ta. Au tatau na katale bangandua na nongumbula be ke muni. Ni buni taki au saka na ke muni alo. Me rongodi ngana ndo momuni me kuni rongodi saka na ndo mo ke mami na tamata. Ke ndona ka mena lebeti sero kobi sendo kai me nomuni sa katiko ngana kalau. Ke mami sakere muni nangai tige buna tige loma ni tinia bata batiki ke mami na songoni ena kabini kua sa dabuti na bika kede ongo ena dan rasaka na lube muni na de chisu na ne mami turanga ka ne mami pangambula. Amen. Una numarawa indonayada nimber ni una bakuria na nonda itukutuku au bia bikin tabaki tiko bike muni na bi atu yanu ni diri andu tiko nga na bono mani gobiti au nanu mameu kinda baki muni tau choabe mai na yanu baka turanga o kandabu klani be yakabi oni dambeta tiko nandelana ena lomani ndona yaua runa yaua bagdada muni lai ndolai sanga me oni sar tiko mai sanong kumasu tiko tau ni na balonga teke muni na kalau ke na matu vale ka bande otaki na nongui loloma na ni mami loloma nda sema bata tiko ni kua be ke muni na lubi ni kalau ni tiko mai na ni anu kandabu na nonda itukutuku menda sana tomi kadake bong ni kua na dua tala na bong ni nonda bi tala noa ni oti na nonda mai reida na nonda kornin ronro na noa sa kau tikenda ba kusa tiko sa bonga indu na bongi me oti na madawan dua ni nonda bi tala noa Aundo vakana no mikenda tiko ena be kabi kau sa vanu ni tiko ni dana tali rawa tiko ena daka ni alo tambu ena nonda mbula ena bimbongi me rawa ni vande itaki na dingi ni nonda bina kata menda tali rawa buana kalau ni tiko ena banana nuya oni nanda ureida na bimbongi na nongunda umbiu tadaki tiko na bosa tiko ngore baka bina kataki baka lebu na nonda nana maki mai mbalete senga talindo na kai tiko ena ruku ni mata ni singango mena rau ni tukuna na kai tiko i matanda na ibola tambu okoe baka yang ataka na kai tiko inda kunda baleta i matanda enda reida tiko na kai tiko inda kumu koe o senga ni okila koe na yalo ni profisai sanda ubiba ndeitaki ka upita na tamate ni kalau na non tise pel ni itaki o Jesu Kristo enda kila ni tukono koe senga tal ni dona bosa sabang din taki bagale budake me bakata kana profisai o kenda enda na bakayang takatiko ena bimbongi kede beleta ni wili tiko bagadina nimbuto tu naka itikongo i matanda seinda kunda ena kena banananu bai bola tambu na yalo ni na profisa indua nga ena rawa ni dinabatiko usaba nu itiko ninda na rongoda tiko esona profisa ena bimbongi ena senga ni ngasi kanunu kina nandalinga se oda nandalinganda ena bagarongoda yang anda penuh kau mikir non tuku ena bimbongi kede mbeleto ko indua nga e rawa ni tukuna na kasim berniado you owe it yourself
to find out and prepare for the approaching storm. Weekend kaya din ang daw barong tiko may nabimbongi, nabiyakabi, na kere-kere lewo etiko, bikito na bingarabi tiko yani na lomani rumulailaingo, kerawa nintandawa sea tiko, sea takayani, vira na wekanda, me rawa ni adobir na itukutuku ni mbula tao mundo. Au kero baro lau tinga mai kero vital no tiko bat kena dona dorbo, kau tatiko na banana no baleten dona ngauna enda kilani, be balu tutaki enda udaka public. Kenda enda lako ena dona banua lei daka na kena permit kirei na koro, na kena ibuki-buki me kau kina na itukutuku binaka koe binakata na kalau me kilau buru-buru keda. Yani kuwa ke kandarai da sababu tukana tiko na provisai. Sa tiko me song tiko bak malua na mbula ke bura-bura me na songota tiko bak malua na itukutuku ni mbula. Enda na senga ni kurambui ke baka ena yado indo na ngauna. Sana oti kina na kai baka tukai tinggo na kena kau-kaua na bosa ni kalau. Bata ni bola tambu sa tukuna erna ngai bangara erna senga ni kune. Erna tambeta na delana siroba na binga kilo kosoba na wasa-wasa, erna numa merna sutaba kina na bosi ni kalau sana seng. Na matanggalingau na koe bakarau taka bangko na kalau weekenda, koe may bayang atag tikinang ko na mo na liba-liba, ay alo binakan, da baka yang ataka baka binakan. O sabi nuniti ko, ni na ndana bi wasi-wasi itaka yani, ndana sulia yani, membiwe yani, me bakila kataki o viti kei bura-bura, wawasi bi weekenda na kei viti. Menda kilana kianandina, Obi oli kaulangan na evident tingin bolo tambu me tigi bukin non dai tuku. Dito wase ruat kine tini kendua. Ni sarai-rai na lolo maniklo o ko sabuni bula beir kedengan tamata. Enda vandin din takar be kelamani ni senga tal nindo na loloma etiko ena ruku ni mata ni singo me sibi tanano na loloma naklo. Ni loloma duan-dua ya ko enda bula tiko kina. Asa baka buli dikenda mendambiuta na ivala-vala sa senga ni baka lotu kina ngandre da baka bura-bura menda ia na ivala-vala yalo matua kaya yalo nondonu ka baka lotu e bura-bura ngo. Ninda samai reida tiko na kame mbeleta na loloma koe basika mai e mai bareitake senga walangani tukuni na loloma ni kalauya. Tukuna tiko Paula bitaito teaching us that denying ungodliness o kenda me babuli dikenda mendambiuta tani na ibaka bubuli ko esenga ni bakalo. Kena pande o tingoro ni narai dari tukuni tiko ni senga ni balotu. Yana kena boso-boso takindonu e tukuna tiko na tikina e bande o takitikina babalangi denying ungodliness. Kake de senga ni bakalo. Kongko e bambimbitaka narai dari nenda mai bulida tiko na parofisai enda na mai bulida tiko na boso ni kalau ena bimbongi o ni narai ni ituku-tuku kede enda na bana numikina enda ungan revi me vande itakitiko ni tukuna nga nakalo. Kaya sana rani bibu ke weekenda menda bita tani na ibala-bala ko senga ni bakalo ke na ngandre thaba burbura menda ia na ibala-bala al matua kaya londonu ka bakalo e bura-bura ngo. Niko sabi waki vata tu sambo soki vata tiko na ka bakalo ke na ka baka bura-bura. Karena binaka kina mentandau kerea masuta tiko na ilumu sa ikoa na yalo tambu ni kalau melumuti tiko na matanda merau nindana raida tiko ni tiko ngana ka e binakata na kalau menda takap. Wakuria o Paula bitaito ninda waraka na kani vei bakalo ngatataki enda sanui taka kena nona rai-rai baka yuku na kalau lebu na nonda ibakambula ko Jisu Karisto. Kila na kai talei ninda reida na kai tukuna tiungo Paula ena nona bolo-bolo tiku bita ito sa tiko sara tiko na bana nanu nei Paula ena kalebu sa baru takarau tiku na kalau weekend o koya sa solia o koya kasoli koya ena bukunda me boli kenda mai nei bala-bala dake denga me baka sabata ki kenda bua menda nona tamata tali kaloma kata-kata ena dhaka binaka. O banu ni tiko ni naoti na madhawa ruongo sana vandi taki na nondambula. Merawa ni nda baka sabataki.
ka abu kikenda menda adoba na pangatangente ko ngandrebi tukuna tiko paula e pakasapa-sapa kikenda menda nona tamata tale kalau makata-kata na taka-taka benak sana pambasi kita kikina e sona tamata rawani limbasi kana kian ritini-tini na bola tambu itu kuna sa senga ni binakata na non rembula sa bole matenga ena buku ni taka-taka ni kalau au panu ini tiko ni na bebuke na kian dolabe na non di tuku-tuku na kabini kuwa na bidan tingini bola tambu au wili kasombu na non da bebusaki na kabini kuwa enda sana mbiu taba tiki-tiki na banua enda mai bagatabar tiko na bongi enda na tumika na non da vital no na bongi ni kuwa sai ko na ikerua ni taba ko na dondonu me na namaki kina na tamat meu tale banga badada na bebusaki ko enda sa takabau timai na bimbongi au bia bana numingan dere reso sangkai matai nimbong ini kuah. Na banua enda tiko kinanggori, kebu kau ni sarai da tiko na kai tiko imatanda, au sabata kila taka tiko na ngauna enda sa tiko kina ni kuah bagadada. Endo na ngauna ni rarawa enda sabi busa kita ka oti mai, enda sabandei taka ni sabara uyado, sabole ka tiko ni ado. Nimbera na nona lesu bagaruwa me na kelou, tekebu na ngauna enan dolabi kina na ngauna ni rarau ko tinggoy matanda enang galay daba bandua ni sa lesumai na nonday bagambula. Yan ka enda saray daoti na matay ni wasi ni be bagararaw taki ko bagatokay tiko meraraw laylay au abadabuta enan donang bongi the first storm. Na kenaya esolitiko na ngalala buana teboro me dakaba ka bagatotongan ni irakina na nona tamata nakalo. Kila na kay talay ni na bulida o ni rey darbe kolomani nambongi ngoni turang o Jesu Kristo sama indola babikenda indu na banua mendana nrokin mendana laitiko kina ena buku ni taba ko ena lau duru mitiko sasukan songgo ni nambongi usabana nanutiko ka kireitu buana kalau na lo tambu merau ni be bandei taki ena buku ni bana nanu esa nambasi kamai be buku tiko bikenda menda bakilani senga talindona banua enda na rawa nimbula kina ena senga talindona banua sendo tale na kornronro ona namaka mena tukuni na bolo tambu mona lain ro kina merau ni ona dalata na dabai tiko ngoi matamu ni osa rongoda na kene tuku nambongi ya lubinaka takaba kene ndona dingi watu lewata kapaka binaka kenta enta sa tarama ya naru nambongi na kame baleta nararawa laylay ko bakatokay tiungo the first storm ko e dakaba na teboro sa bakatokay atataki gori se ko na kiana lago duruma na tamata ko e alondina buana kalau me lago duruma na kiana ba lao taki na singa santi kiana main dua ngana singa ni lotu ya sa singa ni rawan inda nangay bunitaka ya sa tiko na kiana bandinandina enda sa talanoa taka baka binaka sara kabandi taka melete runa bongi enda taura tiko mai na kame meleta na ngauna ko tinggoy matanda na kiana balauta ini sing santi unin dorongo na biaka binu tukuna tiko sambu ku binaka tiko nan ruan rau na manu ko rau na didibaka na so na yoti ni ngauna go rau sa mausar tiko nga baka binaka nakanga italengo na kiana ngauna elewati ko nakalo nangauna mena tikibukina ena batau takana kalau ena sengi rani batara na kalau me batara ba kusa ke bakai raido ko ni lele bu weekend sembera tiku ni bakil kataki banandinango ode ye kila kenta sarai da tiku ngana na kasayado tiku babuli tikenda sa itik-tiki buti ko ni sona kasa bata tambu tagi tiko kasa rawa ni bawa daun reba tiko weekend sona mbuka lalai mo bakila isa boleh kani tiki bu na ngauna ni rarawa ko enda sabi talano tagauti mai ko e batu kai tinggur mera rawa leilai boy sing nindona tukuni nona reida na kaya du tiko babuli tikende na nonta matani tuo biti sa solia tiko endona yalo bakatata mera nindola na mata kenta sarongota tiko na kayado lebu beira kati baki tiko bana mona liba yana nonra va
vadadana tiko na kai tubana tiko na matanitu sarabesu tiko. Satu kuna tiko na ibola tambu weekenda na kena edha katingo na kalile na kalebu tingo matanda. Yana nona be marroi na kalau Sunday. Sabi pandi tagioti. Okende na sing nianga menda rerebaka kakeba kawa barrongo tiko na bongi. Nyo yado mai na korin ronro wa muria ba ko binaka na kai tukuna kina na kalau marutaki na bula. Nambong ni kuwa enda taura kina na ikarua ni daba. Koe baka to kaitiko mera rawa lib. Na kena koe angori, na rawa angori, e baka to kana i bola tambu, ni no na dunru na kalau. Ena bingo na kede ni nda ndau barongo da tiko enda kilao kenda ni kalungo e kalundau lolama. Sandi na rabekan lomani na kalungo e kalundau lolama. O paula sabasa la takarao tiko weekenda. O kenda menda reida rua tiko. Nona lolama, kena nona dunru. Dona singa ena dunru na nonda kalau. Yo ko sa tukuna rawa tiko ena ibola tambu na rarawa ko e batarai ve setani kena nona ilao me dakaba mera vadadani kino irana tamatalotu era rawa leilainga. Na rarawa lebu ko e tiko ko na sulio ko e be bura kede. Ena binaka menda na lako ba ruma menda be tala notak. Na ngauna ena tigibuki na nona rarawa na kalau sandau kai ba bidete no bimbongi sa songo kina na katumbani lolomaya. Albinaka yondau baronga na bimbongi me daka takitiku. Au sandau kai ba bunga. O mate tiko ngaya sanda ena be singa kede. Nyo bia kaba endona kai na endona singa albinaka me tiko na no mubana nanu ni o mate tiko bulinga ya sam. Nyo kaba endona batulewa me batulewa tiko ni nomu nandingi taka na binaka wat kenada. Au sabia tukuna raongo na ngauna ni rarawa sena nona dunru na kalau enda na gai bital notaka. Enduanga na embaki na kena balahu. Duanga na embaki. Nio sana rongoda ninda na bibo kita kana bong ni kuwa kasana babo tukana mo na numa sartiko babinaka na itugutuku au tukuna tiko na bong ni kuwa. Betengko na nona lolo mana kalau e biba salataki. Kesa naman ni na reidan de ombula tiko sa bala otaki na singa sande ena le do bendo na ngauna melai universal sunday law sana obura kede ena dondonu mena baka roko buana manu ya. Ko ena mbese ena pa matei. Mele do bendo na batang ngende ni kena baka ko otaki na tamata ena mbese ni lotu se duba kina o koya ena pa matei. Ngoda ni sana ya doya mona biuta sartiko ilomamu ni sana songota na katumba ni loloma na kalau sabarau tekebu ko en na kai ba to kaitiko the second storm na rarawa lebu na nona dunru na kalau lebu ko elewatu na lomalangi kena purpura yo kenta saka uoti mena kornin ronro no sama itiko bana kornin ronro ya lo binaka saraba na kai barau dakaba na kalau ko tukuni tikungo tisu e dabuta na bol lima diu bakakina nona bolo luke enangai lebu sara na rarawa sembera ni ado iburu endo na rarawa me bakana kene na solia na kalungo nambong ini ndabi o sita katiko na kalau saba takila ke de weekend na banu mendala koba mai mendaya ado mai na kornin ronro na singin don mendaya mas endara babi ne binaka na nona dunru na kalau endo na embaki na kena balau kaya batarong anda na gaibital notaka inda sana tarasombu na nondi tuk au bia uli karawa e vida na tingini bolo tambu doni talanoa me nimbera ninda tarai na nona dunru na kalau menda saraba ni ondambe tiko ena vanua sana lei baruru kina mo saraba na kaya na takaba na kalau me dunru bira o ira na tamada ndau talai renre bakakina beira era marautaka na non ranggaraba tiko na manu ko enda kireitiko menda pangalala taki maikin. Ne talnongo etiko na iskeli. Na ngauna esulia kina na ibasala na kalau ena non nalako na ngoni turango Yesu Kristo na yoti ngauna no natiko na korma Jerusalemi enda kilana kena italanoa
ngau ne barau dhuru kina itumbo ko sama itangi dhako ko na korongo. Kena musiti ko tu. Gai tukuni na kena itukutuku. Ko sa solia rao na ibasala veira era tiko iloma ya. Nisanga ni nabo endo na vatu vi tanga ya na loma ni koro mai Jerusalem erna tala raki kede. Yau maruta kana kena talano tako iskeli. Balete salavata bat kena nondo to itukutuku enambongi. Ninda reida ni inda samai reida enambongi na nona ibakata kila na manu kena nona ibakata kila na kalau. Ya sandei enda asa reida rao sabi bandita kena enambongi. Nanonda mai rawata na nona ibakata kila na kalau sa soliet tiku weekend na bakadengu ni sa rawa ninda na marurui bete ana kai tukuna na kalau kalau dha na tamata ko rawata na nona ibakata kila na manu. Kaya kau na bakata kila taki na nona bakata kila na kalau sa soliet tiku weekend na inui ninda na basi kena bula tau mundu. Ya reida na italano au na talano takango weekend ba kusukusa e bebu kena nonda mai reida na no muatiko na koronronro enambongi. Bebu ke wala nga kadola ba weekend na basa mana daba endau dhaka na kalau. Se endo na ka endau tukuna na kalau endina. Iskeli wa se diwa gona kai tukuno ko membeleta na kena barusai na lomani koro Jerusalem. Reida tiko ko na reibot. Awili kana mataini tikina. Sangkai kadi bakando mo ile buendali ngangu ko koya kakaya. Merator mai ko ira sabaka reida na koro. Ia merandu itau reandu na nona irangi ni beba kamatei. Elingana kareida leono na tangane ertu sala ko tumai na sala mai na mata-mata ni koro edake sandonu na tokalau artu sandu itau reandu elingana na nona irangi ni rabu-rabu. Ni orongoda tiko na tikini bola tambo wilika au ker-ker ngai vana nanu tiko kina na italanoa na kena tale ni banua enda mai rongoda tiko enambongi. Na bibu sakingo tukuno o iskeli ni rongodo ko nindua mai tukuna endalingana. Bagando mo ilebu e kaila ba kambeka bua bertana kai tukuna na bola tambo e kadi bagando mo ilebu. Merator mai oira era bagarai tiko na koro. Oira era ndau barai na koro era ni ratukuni no ira na ibakatawa ni koro. Ni una bana nanutaka na bana nanu ya rabe kon lomani au kerea moni nandau dingoma tiko ni ndau kau e so ni tau ni bebu sake au dabuta tiko na bimbongi. So weekenda sa rawan ni ndau temaki na lomana me bola sa sivia sa mosi sa kau. Na kena ririko taki tiko mbaleta na kalau e kawai taka tiko na non ranggarabi o ira na tamata era tiko lomani koro sale sir tiko na ibakatawa ni koro so ira erandau reida na koro merandau tukuna tiko bandondonu na ka. Reida na banana nunggo e tukuni rongodo iskeli ni mai tukuni bua me kadibi mandamai o ira erandau bareida na koro. O ira kede erandau mai bareida na koro ya lo binaka. Kua ni dhakaba endo na kako eseng ni bakana lo manikalo. Na kakede merakilao ira na tingalo manikoro. Na kakede may na bosa nikalo. Yung go nirasa kadibi may. Sangkay kadibi may elouray niralako may leono. Erto tangane. Erto sa may tu na sala kina mata-mata ni koro edha ke sandonu na tokalau. Erto sandu itaura tu yandua elingana na nayarangi ni rabu-rabu. Ito kuna sombo na ibola tambu. Ia endua beira tau na tangane saba kai sulu ena lineni kasatu bua endua na tabaya wai ni bola-bola. Arto sa duru kiloma katu bole ka kina tambo-tambo ni soro perasa. Ia na yuku ni kalau i Israeli sa lako dake mai na cerupi katu kina ilango ni bale. Reida na bibu saki etu kuni tikungo e reida tikungo iskeli etu kuni bua merto toso mai ngona sarto toso mai kina orto nandau bareida tiko na koro. Salaurai mai endua, etiko na kian tau maliwa. Etuku ni nioko e bagai sulu lineni, taura tiko endua na tabaya wai ni bola-bola. Ni bana nanu na nonda bibu sake nambongi. Darai tiko, na kian kadibaki tiko endua na ngilosi na nona mai kere tiko berto na levar tu taratiko na matinidang ke buru-burunggo, e kauta sombu tiko mai na batu ninrenga. Na batu ninrenga kian na tabaya wai ni bola-bola ko rauto bata. Sini do na kian rondindui. Na kaya daka e rauto bata binak.
Arto sa duru kiloma katu boleh ka kina dambo ni soro perasa. Sa tikong ko na loma ni val ni lotu. Sena val ni soro. Ia na yuku ni kalau Israeli sa lako vake mai na cerupi katuki na kina ilango ni vale. Kilara be kalomani wandi ma me vatara ngau na menda reida ba matalala na tukutukungo. Enda na reida na kalau na nona kawai tiko ena lotu e dhakatu i burubura. Dina ngani dan duindui lotu tiko ena kena na numitu na lomanda menda dhakapa ngana ka enda bia dhakapa kena lotu enda bia lewen. Ena kalau enda kawai taka tiko na lotu. Kasanga yado. Kasakadi kokoya kina tamata saba kay sulu ena lineni. Na tamata e kadi maingo na tamata ko embasi kamay ena loma ni cerupi. Etu kuni ni mai tuo ko ena kena ilango. Ni loma ni longi tambu sara kena loma ni longi tambu. Gai kadi mo ko e verto na tamata ratu tiko itau tumba. Endu e vai sulu lineni tiko. Asa kadi kokoya kina tamata saba kay sulu ena lineni kasatubua endu na tabaya wai ni bola-bola. Asa kai wa ko coba. Molako boliani ena loma ni koro ena loma i Jerusalem. Raido Jerusalem i rebe kolomani o kenda enda kila ningo en nona koro na kalau. Na non rekor tambo ira era atamatan tinggi taki ena dona ngauna o ira na Israel. Yun na may reida va parofisai sama ibamba si ketaki kina no Jerusalem o koe may va tokayada kina na marama koe reida o choni ni laku sombo mena pakataklawa si tini karu. Ya tanah tiko Jerusalem. Na tukuk-tukung ko ker-ker mo ni natawra baka binaka. Awasa tukuna oti ni baru tebu na songgoni. Au biya pa madalatakan ko na kaya tukuna na kalawen na kaya na pakarusay o Jerusalem na koro. Apalay takatiko na kaya na bayalo kenda enda tikong ko kenda na tamataloto. Niyo sayado may na korindonroe ng bongi. Mo may sarabat tikong ko na kayado etukuni sa kadibi mayir ng dawyanra. Era sa may tiko endu e dakaba na dakadaka. Etukuni kasatubu ay endu na tabaya way ni bola-bola asa kaiwa ko chisu molako boliani ena loma ni koro ena loma i Jerusalemi kabola na ibakata kila-kila ena andrenra na tamata era sa butungu kang gongolo ena buku ni kaba kasi sila kete nga sa daka ena loma ni koro. Claro, porque lamani ado mendo na ngauna o ato bole mo bauli ka ba malu tiko na nambula ado tu ena loma ni koro Jerusalemi bayang. Na kaba kasi sila daka tukina sa senga ni rao buana kelo mengai reida sa senga ni rao ningai bosota. Enda kila na nona boso Jesu Kristo may dabuta tiko ko ni solinga be re bitu sanga bulna wiki. Na kake de meda kabo Israel ke pakara bina kata mera mata ni tutu ngani kelo na loma ni bitu sanga bulna wiki a mera kaba kinen donaka. Yesini bukakin. Sanggai tukuni be sikelingo na reibotu. Sarungoda tiko ko ni tukuni be ko na turanga ko mai bola-bola bagai sulu tinga na linen. Lako lai bola na andren roira era vutungu kang gongolo ena buku ni kaba kasi sila keve nga sa daka ena loma ni koro. Reida sengin dona kaya to tiko babi Italia. Da vei matalo tu kede ena dondonu mena butungu takatiko na kiana sa kasi sila tiko ng bulan ni tamata ena loma ni song golot. Ni bosota ni udabuta na bosa. Au sandau reida sa bamatau taki. O kenta enda sa sinra ni tukuna bandondo ni tambu. So na kaya daka sa singa ni raw ni nagay tukuna bandondo ni singa ni baybola tambu. Yan na tamata e talay ti umaingo e tukuni niyo sa taura na batu ni renga. Siya niyo na taura na taba ni wayway ni bola-bola. Lako lay bolangan na yan ren raw erang gongolo ka butung uta katiko na kaba kasi sila kete nga e daka tuyo na laman ni korong. Ni sana kilay so nakabag si sila dakatu. Reda ni bosota na marama lebo na ngauna endan daw mbiuta tiko na itutuk mo na kilani ko na isulu ni ndarama katiko na isulu ke bakaw bata Rusia singur na isulu ni tangane. Na ibola tambo itu ko na kaba kasi sila buwan na kalawya. Na tembe ni ngusu sanda ulasu kaba kasi sila buwan na kalaw. Tuwe na ibola tambo en lebo na kaya tabuta na kalaw ni rakaba kasi sila. Enan dondo numen tabutu nguta katiko.
Au pa bina katiko ni ndola tiko na page lengo me taka tiko kena kati baki me tukuni tiko bandondonu baleta me bebu ke muni menda raida na ka baka sila menda butu ngutaka. Era semati bata tu na itala nongo ke baka raida na ngaunan tiko kinango. Na kalau mai bata kila taka na andrendra na tamat. Na itala no taka tiko ke muni ngai tukuni. Ia vertou tale eso sa kaya kokoya ni warongoda tiko. Doulaki muriko ea ni elomani koro. Kaya na rabu-rabu me kaku ni bosota na matamundo kaku talengani do ya lolo. Kila sa adho mentono patingin-tingin di satu kunekin na kalau me zakaya. Kenta na sarabu tiko nimbong ini kuwa na kame beleta na nona dunru na kalungo. Endo bosa tiko mai ena lo mani balik tambu ni kalau tu na tiko be iskeli, warongo tu iskeli, rongo to ko ni tuku ni tiko wana tengane tiko tumba. Tuku na berto na kena bo, endo me bola ina yanre. Orto na kena bo, dole rabu-rabu. Ko ni bosoti. Derere na lako mai endo na mai sotabe sono e kamundo. Ko ni tao. Ke baka senga ni baka takil tangin yanre na. Mamatea. Do iya na rabu-rabu me kaku ni bosota na matamundo kaku talangani do ya lololom. Kenda enda kila na italno membeli ti Jerusalemia na koro. Etu kuni nan rani tamato ira na ciu ira na Israeli era na numo ira ni non rai bambula na bal ni lotu. Na non rai tiko-tiko. Na lo manimbai era tiko kina itu ni rangkai roke do ira era lai tiko na lo manibal ni soro. Na ken ranra endabe bakana waya na lo manibal soro. Baleta na kalau satu kuna tiko. Dole ba takil kila takana yan renra. Kue senga buana ba takil kila. Kuwa na loloma. Betalia we kamu. Pamatea. Le vida saranga ni ona bulida na ibola tambu. Kau na bandikeba na kaya do me Jerusalemi. E vida eran rombula. Oira. Erba takil kila tak. Oira rongo da nai basala. Ni satu kuni beira, ninro. Nindo sareida nga sambu kunan ruan-rua, sakya na ngau nangorin. Do siro mai, donro. Kenta sareida tiko na sambu ku tiko nan ruan-rua. O sabakil kata ki tiko na kornin ronro. Dan numati ko na yang ilosi, yo kaya natakapa natakatang ko, eseng nilolom. Do ba kamatei rasaranga nanggase, liu saranga beir nanggase. Au ba pinapinaka ni tukuni tungai liu kenda nanggase. Na indolan nonto songko ni watu kuna tikubike muni, tangi lamba Winston, tauri ba pasende, lebun duan-duan na tamat-tamate erangkase. Nataman na puna. Ni mayado na nona pa iba matei na kalau, tuna na kalau, do liu saranga beir nanggase, meleto iranggore rasa sibia tiko non rapakil-kila. Era besuka tiko. Lebu na kaya biayado, soar sabian dingin-dingin, non do biada bikalao. Ir nang kasi erbi tao taki tiko. Nandi na tabe kau menggori. Kemuni sengone sar. Kima minggo sama ingase. Seng nindo na matalo tunggo redur mai bana lo menini mami korongo. Non do tau kor. Isandau rongo de sona kai tuku ni baya. Nanon tapi na kata minta batakil kila taki na non iba takil kila na kalau ngai ndau zakat tigo sona bosa baya ebi baya lo leitak tuguna na kalau ni sala ko nindo sala ko ndo kun lo mane ni endua do liu sar nga beir nangas dorbo ngone lewa igna sirnen rorau ke kain dona dorbo ngone lewa bar rongo tigo ni kuar ngoda ni ber ni tataraso pun non tu ko tigo matanda ubi tukuna raw be ikongo na kalau sini bang gitu na lo tu eseng ni non ranga nanggase Dorbo, oneleo. Ni saya do mai nangau na ni beso so mini kalau eseng ni miso ngoneleo patake dorbo. Era leiso tabang ana dun roir nanggasim bleto iranga era ndau lotu era takapat tiko na kaket. Seng ni pakakin. Talei na kai tukuna na italan nongo na ribotu italan no takatigo iskeli. Nindo saba ka mateira tigibu beir nang gase darubo ke nang ngonen lewa lai kena lewa talenga
Ian do ka kuni toro yani bua endua na tamata sa bola itu. Isa ngota? Au sa kau tibikenda. Ni bernu ba wili kana tingin bola tambung. Ni ona bata kila taki na nona bata kila na kalau sa tiko na be maroi ni kalau. Tonton ka na be pamatei. Mi kuni loloma. Do kaba. Do pamatei tangan yang leo ngone dorbou ngase. Yang dorong ngota sarba binaka. Kuanin dua toro buain dua sat ndona tamata sa bola itu nanren. Kamu do bakat tegebu manta ena nonggu bale tambu. Klana tutunggo santon donu mentang gangkarau ni kede tigo kenda na dau basinga tambu tiko na ikabitu ni singa. Keso ena liu buana bedun rubingo ena liu saranga kenda. Bale tanandina enda samai bakil kata katu enda santo undong kata kana lebu nindina enda kila. Nanonda kila nandina ena sengi bambula iken. Nanonda taka na kena koe vina kata na kalau nyosa kila taka. Berarti sona temata era rongoda ira sakila nandina era rongoda era sengani biata bikala. Do bakati rauni kino kenda endan dau batambua na ikabitu ni singa. Sebet kipas kenda na lotu ni kabitu. Ya kenda sini gangarauni. Na beira rabu ingo na liu weekend. Totok kabeu nu bara ida tikone tutungo ombeleta na kelo. Sabande takatiko ni tamata sandre ngata koya. Saba kata kilkila takikoya ena tiko na nona be maroi. Tini yo iskelingo na kait kuna sombo koya. Ertu sangkai bakatikibu kaya beira na tamatangase. Eratu ena mate ni bal. Totok Eu sambau marutaka ni wilika. Ni liu saranga beira saranga erangase eran daun renre ni rababulidi liu beira. Kasayado ni rto sa ia tiko na biba matei ia kau sa voti kon dundo ko iau kau sa ngai imbale baka tomboy du katangi kakaya isale nongu turanga coba. Onina bakrusair kedenga ena ken rabo na Israel ni kemunisa sobra kana no muni dunru Jerusalem. Sabara ida tiko iskel na kasadaka sa sirindo na tamatebo. Sa kilau ko na bira rabu ilau tiumengo na biba matei sa bondon duang au ko. Menta vasa mabati tombukin. Namo sinilo mana e kadi bakati ko buana kelo. Isele nong guturang. Oni na bakrusair kedengana ken raboni Israel ni kemunisa sobra kana nomuni dunru ki Jerusalem. Ronga na kanga itu kuna na kalau au bia ulika. Sangai kabe au kokoya. Anon rata katala na matanggali Israel ke cuta sakalebu baka indina sar. Kasarombota na banua nanra. Ia na koro sa sinaitu ena biba ka dau taki ni rasa kaya sambiuti buru-buru ko coba ia sa sengani reida ko coba. Klani andare na basa mangoni oni na rongoda autobolea me use mata bata tiko bata kena bika enda sabulida otimai. Ni taronga na taro iskeli ngona kange tukuna na kalau. Saru sibia na takadal. Na non ratakadala sa rombota na banua. Saru sibia na bibata dau taki. Enta takabatu lei enta sakilatu ni dala irabado dau taki tikunga. Erangkara. Nakang itu kuna nakelo na enak kena babande o rongo binak. Ni nakelo sambiu-biu o ko sa sini tiko ike. Ko sa la ko sa sini reida na kake de endang gaita kabati ko. Dakanga. Kuni lang katangan do na ka menta takabanga. Nakelo sini reida. Kati ubeo enambong isombe ka enanuma enambong ni bide muri. So satu kuna mai ni mosi-mosi na itutuk. Nakain lengka tak tiko rongoda. Lalu mina karaida ruru tiko na lolo mani kalau bat kena nona tundu.
Ende tiko na kai tukuna na ibola tampung beleta na kalau na kake de oda kaba tiko ekila. Senga nindo na kai ndaru da kaba bagabuni se koe kadibaki koe laurai me senga ni kila na kalau ekila. Mendo ya dau bento na batang ente nimbula ni bala ta eta ke bura sa senga ni reita rau na kalau ni barusana bura. Da kaba mai na ngauna nei noa. Sa senga talingai bo ento na tamate alu ndo ni bura bambulai noa barusana kena bo. Stoma ki kumora, enda reida na kena tuku senga ni ndona kae bo. Bambulai lotinga, patike na watina. Sa bambulai rawa na watina. Na tuku lebu ya. Sa bambulai rawa. Ena nona taka na kalau. O loti na nona taka ni nona abi na nuya katiko na kae tubu alai babu na tali mendur masih mo watina. Mentang gangarauni. Na kalau ni ndau reida tiko ni sa toso taki tiko na ibala ta. Sa senga ni rawata na mata na mera reida. Ena baka ombo kotaka na tamata iburu. Ena maroro eso na kena bo. Ena maroro tiko eso na kena ikumu ira alundi na tiko bua. Totoka na kai tukuna na kalau Anon rata katala na matanggali Israeli kecuta sa kalibu baka indina sar kasa rombota na panuanan ra. Ia na koro sa sinai tu ena biba ka dau taki. Enda takabatiko. Ya enda takabatiko na lutu ba Kristo. Yoni kelan kenan dau tukuni ba India. Tambe tiko. Ia koya utalanga ena senga ni boso na matangu. Au na senga talenga ni alololoma. Anon rai bala kau na sau masaranga kina ulunra. Yoni na may rongodan ni tutu ko nambongi ni kuwa. O ni sabakil katakyo ti man tutu ko nambongi. Sa tukuna na kalau rongoda una sulia na ibasala. Ni rasa na senga ni rongoda. Non rai bala una sau mabeira. Sa kraya wase walu ena tikini ka ba gona kay tukuna. Ni sakai baka ngo ko coba ni lebunga. Me baka kausana kita me udun rubi ke mundou. Ni rasa baka dun ruyau ko irana no mundou ngase. Asaka ko coba ni lebunga. Ia kau na senga ni bebutun. Tau le manda mo bana na nutaka na bana nanu etiko buana kalau. Melihat tau bento na batang ngende. Saraida tiko koe santa badun rui koe tiko babunga. Lebu na kai enta takaba enta pamandu ataka na kalau. Enta batu kai kina nanon dai tobo en duin saranga mai buana kalau. Tono koya. Dau sabadun ruyau tiko. Beleta ni dau sabadun ruyau. Au na senga ni bebutuni. Nambong ya wawili ka bikendango. Pagkataglawa sa tini kabati ginediwa. Asa murirau na ikatulong niyang ilo si kakaya ng domoy-lebu. Kaya pagkasanduan na tamata sa bakaroko-roko, buwan na manu-manu, ngo na kaya badun ruit tiko kina nakalo. Mbate kimuniyo ni sa may rongoda, nituko na tiko nakalo ng bongi, et tiko nga ngo na kau binakata mo muria. Nondonu mo ning karabia unduan-dua nga, kuatal nindua. Sangkay talamo ko na nangilo si may tuko na ibura-bura. Kaya pagkasaan doon na tamate, lotu tiko buwan na manu-manu ya, ngay rawata tiko na nona matakau. Karawata na nona ibakata kila-kila ena rena sa ena lingana, ena ngunu bako ko ena way ni dunru nikalo o ko sa sobaraki kasenga ni bakaway ena bilo ni nona dunru. Ena bakararawa taki bakalebu talanga ena bukawanga kena sulifure ena matandra na yang ilo si yalo sabsaba kena mata nila. Eda tu sa tiga bundolaba ni gorbe kan lemani, menta tu sa tarayani. Na ikarua ni daba, ni oti na daba, ko eda kabati ko mena tebor. Na katalengo. Na nona sa sanga takati ko na tebor, me banduri endo na singa, me ngarabi kina. Baka yang tagiraw na ruwa na mati ni tu, me raw takataka na lomana. Mo kilan raw tiko ni kuwa, ni nadaba ng bula kay bura-bura, enang ganggati ko nga nakalo. Betalian na lebo ni biba totongani. Enda arongoda ento nambong ni utal nota katiko e baka tokai tu na history kay bura-bura the dark ages. Na may ba matea na lebo ni tamata balotu ba Kristo na mata ni tuwa Roma.
Itu kuni ke pakai sema batan na balu na World War One ke na World War Two. Ena seng ni ado barau tingan le muni temate banda be na kenan ran na mata ni tu orang. Yana kai tale ni ona mai bulida na tuku ko tuku na tingon na bola tambu. Ento na kai badon ruo tiku bale muna kalau ni satu kona tiku ko ya mendalo tu wa na ngai lo tu tani tiku. Na indola sar non ta songo ni ke pakai kau tale suna non ta banana no ni na reida na tamata era varusai kina era mate etu kuna na bola tambu era ndabo tu en dele buru-buru bakana ndeni manu-manu senga nindo en blutira senga nindo e kau tira batamai. Beto ko sa takabatiku ke muni sa badon ruyautiku. Au na sauma be ke muni. Mi utaraya ni na wakatakila ko etiku kina na ikaruo ni daba. Ko sa dabuta ko sa may sulia raw tigo na vida ng bong sauti na nona warning takatiko na tamata lotu ba karisto ya binaka. Kaya baka si tiko o lotu tiko ka o lotu tiko na nona ibakatakila-kila na teboro biu-biu. Biu-biu rawang ko ya binaka. Na kornin ronro awasabarita kabi kemuni na bong. Rokina. O sa raida na nomo vale o tiko kina ya butaki tiyo ngay ng del ninuku ena tingin na tagilebi. Ena binaka mon rawang ko balatan yun na rongo da sombo na itutukul ko sombo ng bong ni kuwa na nona sabarita ka na kalo ko ya bakataki ko ya sulia na daba. Meuli ka na kaya na italno etiko na bakatakilawa sa etini kalima. Iya kawarayda endo tani tala na ibakatakila-kila may lomalangi na kalebu ebe iba kinta talataki. Elebitu na ngilosi sa taura na mateda ebitu sa kena yoti-yoti sara ni sa bagador sara beira na dunru ni kalau. Na kay raida tiung gochoni etu kuni ni bakatakilay may buwa may lomalangi. E kinta talochoni ni raida. Erto taura tu elebitu na ngilosi na mateda ebitu. Na nona dunru na kalau ko na sobaraka beira na tamata. Kaya tukuni na kena tuku-tuku, iya kawarayda, endo na ka, baka na wasa ilo-ilo sa wabay wakibata, kaya nang bukawanga, iya ko ira era sa ngumatua buwan na manu-manu, kaya na nona matakaw, kaya na iwili-wili niya dana, era sa tu, na wasa ilo-ilo. Ara sa taura na bay api, ni kalau, ara sa serta na seri Moses, na itala-tala ni kalau, kaya na ser ni lami. Waray da tiko ko ni ray da tiko cho ni ray da ko endo na ka viva kurambuitaki. Evito na ngilosi erto yando tiko may nambilo. Embasi kami lomalangi. Enangaw na bataya ray da talango ko endo na ikumukum tamata eratiko enando na wasa ilo-ilo. Saru ito to kana no na viva rutaki na kalo. Gaitu ko na tiko na ibola tambu. O irango ko eratiko na lomani wasa ilo-ilo ngo ko be wakitu batike ng bukawanga etu kuni no irango erangumatuwa may buwan na manu-manu. Awa sambole ikenda tiko na manu-manu enta saray daw ti na mata nitu. Na kahit tikong go'y matanda ni natakaban na bibara raw taki ena no na balaw taka na singasande na lotu baga raw manggay biling na mata nitu Amerika na tamatay na siyang nibiya Dubai na pamatay na tamatay na siyang nibiya lotu kina na pamatay tukuni nilai daban na lang ko ray dati ucho ni ray ko ni so rabondo tiko na lomani wasa ilo-ilo be waki ken bukawang taka mantay arabe kan loman nakanga sande bicho ni tukuno ko ya o irango e tukuni buan no irango erangumatu may buan na manu-manu ken no na matakaw tutoka rango na kaira tukuno eratiko na lomani wasa ilo-ilo ya akalebu kabiba kurumbuitaki na nomuni zaka-zaka na turanga na kalau. Sandondonu kandina na nomui balabal. Dikuwa marutaka tiko na kaubia marutaka. Rongoda na nonda kalau sarui kalau ndau lewa bakandondonu. Nangauna may sobaraka kinoko na nona dunru esenga ni tutunga sa dunru. Sa liato ba indona batang enteng-enteng na rongoda tiko sa tukuno ko beira na tamata. Kimundo sa ba dunru yaw. Sa lihat do momento no batang enteng-enteng, kemdo sa ba don ruyaw. Au na saw mabikimdo. Oi ranggo rangkai tala no takatiko ira era tu na lomani wasa ilo-ilo. Oi rasang ni rawan indusia na kalau ni unfair.
tukuni nga oira erangai meketaka na meke Moses erangai langata tiko na kena sere meraba bine bina ketaka na kai tukuni ngo ni sandondonu kandina na nona i vala na nonda kalau rongo dani ona bato tonga ni ona rongo bosa mbeka so be kenda sana tigu na kinaki mona dhawi kalau mo marro na nona singa tambu na kalau ka ba muria na kai bolai ena nona bosa o sana rauni rongo da sona bosa mai muri sana rauni bambasi ketake sona bebo saki me rauni ndabi bakayalo lelei takikin na kanga ubia bende itakabi kemuningo nonda kalau kalau dondonu kandina na senra no babulida ona numa ni sengani kilati ko na kai daka tigo beiko ko reida tiko ko ekila odei mesangani rere baki kemuni ngona kai retu kuna tigo ir era bambulai mai ena bir bara rota ki ava kapa na man odei mesangani rere baki kemuni na turanga kasangani baka roko taka na damuni ni sai kemuni ngasa ya lo sabsaba ko ir kede na bibanua erna lako mai kaduba e matamuni ni sabaka rei taki mai na nomuni zakat dondon rei ni ona tikong ona kai talengo au kereiko mondambe na loma ni evacuation center enda toka kina na bongi nangai saraba na kai baru zakaba na kalau ko elewa ba dondonu kandina e fea tu na nona batu lewa raida na kai na zakaba ia kaoti ko bagraida karaida sandola tu na vale ni tikina tambu ni bela lati mai lomalangi ia ko irto na angilosi elevitu erto sa lako mai ena val ni lotu erto sa taura na mate da evitu erto sa bakai sulutu ena line ni sa saba sara ka bula sa vau na lomasa renretou ena wakoula irongoda bakai biar rongo bata toto bata batikena tikini bolo tambo watala no taka mai maybe skeli tahu bata bina karbe kalomani baleta na bale tambunga ko ya ambasi kamaikin ambasi katalkin ngo na sulu entar maki etukuni ni boy sulu lineni asandua beirto na kambula elewe basa sulia beirto na ngilosi elevitu nambilo koula evitu sa sinai ena dhunru nikelou kokoya sambulanga katawa mondu para itu choni reido ko ni rtulang bana levitu na ngilosi rto bai sulu to na sulineni do beir na kambula eva elako mai ge mai sulia beirto evitu nambilo ko nambilo eva to kaitiko ni rasinai tu kena na nona dhunru nakalo ertu leva na kambule tiko ena mata ni tiko ni kalau mai lomalangi le ulika na bakata klawa seba lima kena ono ona rongoda karani ona kilakina na ndui ni kambule tiko ena mata ni kalau au se ni klawa de berto beletendu e mata endu e mata leoni endu e mata vai keli endu e mata bambulu makau ke tengo era seni tiko wale era tiko ya na kenena ki era le tiko kina ena mata ni tiko ni kalau mai lomalangi inda kun ratou ngai tikor to nang gasele rusa ngabul kaba au sanggorong-gorong tiko ni wili kambaleta na kalau bakata koya e mai bande wataka tiko ngo me mai soli beirto na ngilosi merto mai sobara kai burbura asasina ina val ni lotu ena kumbou mai na yuku ni kalau mai na nona yuku talenga asa senga na tamata sa dururawa kina val ni lotu ena bakaya dori manda eliu na mate da evitu sa taura na angilosi elevitu. Au nangai nanonda tukutuko nambong ini mataka, endan lai reida kina na yoti ni face ni storm. Na kena yoti ni daba. Na matai enda sa taramai rua na kena bongi, ni kuwa na kena ikarua, na kena ikatolu e nambong ini mataka. E nambong ini mataka unangali tala no taka va titombu kina, na kai tukuna tokongoro choni ni reida ko e buana kalau na ko e sulia mai nambilo. Nangau na sa mai soliki na tukuni asasinai ena vale ni lotu ena kumbou mena yuku kunikalo. Au ilika na ibola tambou na sini bia talanotaka ngau na gai talanotaka nambong ini mataka. Ni dhunru na kalau nda umbasi kana kumbou. Do na ngau na saya doti ibura-bura.
Sabah butukan na takikina na kena salurai burubura ni sa kumbau na burubura na nona dunru na kalau. Gai withdraw taka na kalau na nona dunru. Ano gai tal no taka ni matak. Yo choni sama itukuna tikungo ni tukuni na ngauna solio tikina na kena kumbau asa senga na tamata duru rawa kina lom ni balotu senindu duru rawa itumba. Betoko sa tukuna tikuko rangoda. Kimtu saba dunru ya utiku. Na kai biba dunru ingo. Na kalau senga ni binakata men dua tal na tamata lotu tal tiku ban dua tal singini lotu. Koy kino koy lako do nangilosi melako meli kadi bakaraw ibura-bura pasal tagaraw na tamata ibura-bura na tamata kede melotu enay kabitu ni singa. Asa siyang na tamata sa dururaw kinabali lotu ena baka dori mantanga eliu na mate da ibitu sa taura na angilosi elebitu. Kasi ninggay suka ngo. Anong gay talno taka ni mata kanay kurini talno ya. Balete tiki ni third phase ni storm koe enda nanamakiti ko kinango ni nayado may. Sarto umbi-umbi umay na ngilosi. Ia kawareida tale endua tani tale na ibakata kila-kila may lomalangi na kalebu ebe iba kinda talataki. Ele vitu na angilosi sa taura e vitu na mateda sa kena yoti-yoti sara ni sa bakayado ribeira na dunru nikalo. Raida dua na vanua na ibola tambu ke baka na ulika na bela lati makawa lakoyani tiko na italano membeleta na mateda etini ya ado mai ichipita. Dua beira na mateda etini ya watalano taka na ngauna ni nonda introduction na ulutangango. Tolu na mateda ko ya tegabuna kina na kalau na mateda etini ya tarakede na tamata taudoko etiko mai ichipita. Na kena vuki na wai menra ya do kede na koro kede mai ichipita. Boto kena lango. Eso taba kede tiko ira na tamata kede wili kino ira na tamata era tiko mai koseni. Na kame baleta na mate dai tini. Orto na mata ini tolu ya. Na kene kaba enda atarai na nonda indola ni songoni ena madawa sandas pakanan tukuango bidana singa awatal no tagatiko na kena lutu mai na uda debata. Na ibola tambu ngai tukuna na ngauna ngai lutu kina na uda debata sabat tiki-tiki taki koseni na kalau. Yana nonda tukutunggo tukuni raido ko ni lebitu na ngil ko ya soli mai yo erto kena na kena imbaleng-balengo na mateta evitungo e kena yoti-yoti e baka tambakin dua saranga beira era ataura tu na nona ibaka kila-kila na manuman. Sabat tiki-tiki taki koseni na kalau. Sarabat tiki-tiki ngo ira ersatiko pana evacuation center. Ni sarayda tiko na kena binaka na nomu batambo na singatambo. O ni sarayda na kena binaka ni nonda marroya na ibunaw tini-tini ni kalau. Ronga daw biya usuli walang ando na bananano eh. Endo na mate da ela ko tikong ko na nonda banua. E baka to kay tiko na coronavirus. Wando mo bula. Auto boleh mondo le subat tiko na biya kabi na lebu ni kay beauty ko may ena tutuku KBT ena news na lebu ni tamata e toso daker era taubi mate tiko na coronavirus. Irsa tuko no ira ni tiko na kena kiwa. Na kena kiwa na tamata medula. Kaya baka na sinidula, na taubi ko na mati. E barere baki. Lebu na bosa, au rongoda na ngauna, e dabuti kina na nonda ilulio ni mata ni tuundo na ngauna, na kena tandu mai, ibiti, na coronavirus. Tukuno koya, we are at war. Kaya menta tikong koya nandun na ibalo. Baleta na daba, baleta induan na maten, daw bi baka matay e tikong go ibiti. A deadly virus. Yaw biya kabi kemuni endo na ka. Raida na kena e tikong go e rabang sangkarana tamata, may rabang karana kena iwali. Yato nga na to bimati na magsauti, dende nga balilay, sambasi kamay na kena iwali. Sala ko bata may na kena
idula e varutaki me rauninda tataro bikin. Ia kona mate dha ko e tiko ngo ko e varutaka na kelou, it has no kiwa. Ni sarngoda. E sing nindu na kena kiwa. E sing amantangan rani odula. Na kanga mo na kabango. E rawangani ona varurukin. E tiko endua na nai varuru ko solia na kelou meru varurungi ko tiko na ngaune lako tiko kina na mate dango. Nai varuru endandola pa nambongi, sandola tiko. Sandola tiko nai varuru. E raw nga, kenda tata kenda, unia sarungota, unia sabakil kata kenda ngon sala mendadurkin. Ni ona reida na mate dai vitu e lako mengo sa tukuna na kelou. Ele vitu na ngelo sar taura e vitu na mate da sa kena yote sarna kena balem-balea. Ngo sing ni tau bibur-bur kede. O iranga era rawata na noni bakata kil-kila na manuan. Ke mbale o ira era tiko ena banoni baruru era sabati tiki-tiki-taki. Sana sar-sar. Sana serapa na kaya na kapa na kelou. Ia ongo baktaklaw se tin kawalu tikine walu ia ongo enayado bata kina buana mate da enandua na singa amate na tangi kena ndau singa na mate da ongo baka provisai enda buli tungo na provisai baka provisai tukuni tiko ni mate da ongo na kena balabu endo na singa na balabu ni dabango. Ni ona reida na dabai baru takati na teboro ko e sanda barau lagu duru mango ke kau bia londina buana kelou e senga ni tukuni na lebu ni singa e na tegabukina bat kena bono le dabakin. Kanga sa tukuni ni na baru yado. Ya na nona e sulia na kelou sa tukuna rawa. Ko sambita rawa tiko. Endu na singa. Na kena balau. Baka profisa irbe kan lamani ni ona uli kana ibola tambu iskeli wasebat kine ono gona kena ki mondolava kina na dona singa ya. Kau sale sia veiko endo na singa me kena isosomi endo na yambaki. Ni ne raida ni ona ulika na 30 menil kutu asetin kabati kine tol songo bulu kaba me bakana na singa era lako kina ra lei durbanua kino ira era talai merlei ira era lako tu na lo mani basanga bulu na singa. Era le yama tamai. Era duru ni kena ni merlei barida. Gaitu kuna na ibola tambu iyo ena singa basanga bulu ena ndona yambaki mekani singa ya andua. Vaparofisai ninda na bulida tiko ona reida na kasa tukuna tiko iskeli nindona singa vaparofisai endona yambaki na kena kandina. Endona yambaki na mbalabu ni mate dango. Ona vataronga. How deadly? Ya ronga da ninda bisi bosa kitaka. Nindo na mate da, balete ni bitu, bia 5 karua na singa, do na mate da. 5 karua na singa, do na mate da. Kaya mbali ni sana tawi ko na matay ni mate da, mo namaka, ni boti ko e bitu. O iko sana bakila, ni ona tawi mate tiko, do na yambaki. Mo na dingoma ya. Ia ka warongo da endua, nandomo lebu may nabali nilo tu saka virto na ngilo si lebitu ndola ko kasobarakayani ng bilo ni Don Ronicalo kiburubura. Satu kuni merto salako may merto masama isoba. Asa lako na kenay matay, asa sobaraka na no ng bilo kiburubura, asa taubira na tamata na vindi ko da era rawasara, o ira sa tukina na ipakatakil-kila ni manu-manu, ke ira sa baka roko-roko kina no na matakaw. Claro, be kan loman yau ni undo ulika na tigini bola tambu kedengo e tarana nong kumbulan baleta rongad. Na kalau sa sangat talindo na kaibo me basalataka ba indo na tamata nindo na dava lako tigumay. It's so serious. Ko sini bang gitu-gitu. O ko e kilati ko na kau-kauan ni dava sa may tukuna raw tiko ko bikenda na bidan bog sa asibi alo binaka. Dala ko tani may. Damay garaba man tayo na alon din na kalau. Nangaune sobaraki kina namatay ni mateda, etukuni, ni taubira na tamata na vindi koso da, o irkede era tiko beira na ibakata kila-kila ni manu-manu. Nadlaban na ibakata kila-kila na manu-manu, o asawa siya, kemudian nambong. Namatay ni singa ni wiki,
na kena dhaka tiko na lotu ena imatai ni singa ni wiki ya na nona ibaka kila e atukuna na manu e nambongi tukuna rotou na ka erto bi sa utakango ya na nona rotou ibaka kila malatani teboro e klati ko ni tiko na nona ibaka kila na klo o ira kede sa tubir na ibaka kila ni manu ke ira baka roko kina matakau the image of the beast kembali erawa ni osenga ni tiko biko na ibaka kila ye tiko biko the image ni manu awasa ikendo nambongi o kenda na tamata entambuli na nona yalo na klo we are the image of God ni ubingo le akitingo ni nasarabati ko na kengo yalo e bia mbera tinga nungu doiri na nona va murietiko ya kebaka o tombo ni o va murietiko na yalo ni manu ke mambale iko takabati ko na bimba sai ni yalo ni kalo so sana ngo na kaira na rauni tukuna so weekend and dau sebeth kipa okay mami baka kila na nona baka kila na klo iko na senin ro rawaika so weekend enda tiko ena kumukumungo kenda bakati ko na matentu Amerika enda bakati ko na lami ni obosa baka na ngatalib ero na matabale na kile kenda binakati ko na biliulu ni matabale ke bati ko ya iko tiko veiko na nona yalo the image of the beast na nona matakau ko ena baka ko tako Amerika merawa na tamata merduba kedekin sana bambasi kita ke gorong tiko robe kaloma ni reida na kasayado tiko babulibulita nondo to matan itu ento laba tiko na mata na kena sama ibambasi kita tiko na nona itobo na manu na tamata sa sengen ibosoti sa dhaka tiko na kakede ko senga ni nama kana kalau medaka ko tiko ngoi murne ala don menta pamurian nona yalo na kalau gai taubir na bo na bindi koso reda endu tan kau bia tuku na membaleta na mata kau ni manu na marama iti ngori ko ba matin tagi burubura dan gai tarambe kan dona bongi ke pakai patara na kelu menta tara au wase angango na nona na mata kau ni manu sia na image of the beast ya na nona itobo the system ko e vidi tukina na mata kau ngo sia ko na marama endambe ti ngori ko be bang nubi kine burubura oni na bana na nulesu na vida na bong sasi be wase ti ko bikemni na nona basi kamai na bana manu etiko ena taniela wase bit na non roto itobo na manu kedea etukuni ni maitiko wana manu ko etiko ngo ena bakata kilawa wase ti ketol ken balembale na non roto itobo kede erto solia kede wana manu ngo ko ena lotu baka Roma ko enda sama reidauti na kede kilaikina kebaka ena bambasi katakitiko ena be banua na be matanitu be na tamata na nona system na ibalabala ni nona didibaka na nona matanitu kena nona itobo na manu me maimbasi ka wando na tamata ika na sotapa talangana binti ko soda ken sabi ala beta tiungo na lawan ni lotu me dedere betiwira na lawan ni kalau yo ya na nona ibalabala da maramaya nona ibalabala na manu o kenda enda sa tombo itobo kina sa senga ningi mbasi ka kina na itobo ni kalau na tobi ko na binti koso kila no reida na binti koso robe kalomani ngoindo na matemosi beta saya do ti meichpita awili ka wala na kena italanoa alko ani ose dio tikine tini arausa kautanan rabu sama na matan rabu katu ena matai ferro asa kamburaka komose se paka kilo malangi sa buki membo asa tetela na vindi koso mai asa tetela ka vindi koso mai ena tamata ke na manu cinton kaibo enda na numa ni nona nga na tamata ye erlai bai botobot saranga na manu oira nan tau daka sau era tu ena matai ferro enda kila na kene talno na wilika na kame beleta na mate daitini ko adaka mai chipita
Oira nandau da kasau nei ferro. Nangau na ibirita ka kinon tito ko Moses ibugi mengato oira talanga era da kapa. Ia nangau na sama imbiu takina na mate dai tiningo na kalau ngai tukuni. Oira erandau da kasau era sasengan induri rawa na mate Moses. Erandau da mana? Baletana daba. Ena buku nimbo ni sa taubira nandau ni da kamana nambo keira kedengana kai Ijipita. Ronga na kalau sa parita kangona nona dundu. Ona pa binabinaka ni osaya dorao mai to the safe house. Ena bong. Osana sarabat tikin dona kasa kapang kona kalau. Era sinduri rawa. Ken balik kaya pakai tukuni ni rasangan ni turawa ena matay Moses sana kangan dana tango. Na bindi ko so kongo ko nambo ko tukuni tungo tiko talangaya nam boto niya banra. Ronga dar katukuna na kalau na bagaruwa sa rusong kawalu. Ia kebaka ko ni nasyang ni bagarongo kinabosi coba na nomuni kalau muni bangang bauta kata kaba na nonay bunau kedenga kena nonay lesi ko sa bagaruti kemuni kinendendai. Enang kay baudi kemuni na kada kedenga ongo. Sabo sa tikong na kalau me barita ka tiko rongoda. Endua na mate da, there is a storm coming. Natamata me baro rongo alanga. Taliraw-rawa. Enaya vita nandurumuni kenaya bamuni ko coba enambora rawa sa senga ni bangang bulay rawa may nang geteng-geteng niya bamuni katabaraka kinamburin dalamuni. Au gay basa mata kabata tiko bata kaya namate doir tinggoy biti. Ngo sa senga nindu ay natiko me bakto kay tiko na tamban ni WHO. Si oira na nasi kinabuniway. Kaya baka ena senga ni baka roko-roko takan na kalau o nasi kay buniway mantang araw bang karambulay nangaw. Auto bale mo daga-daga na ibuki-buki ni kayado kaya baka sanda na reyda ni sana luto na mateday bitu nambandua. Ni sana mbo na tamata. May namboto ni Yabana, kaya nangingeteng-geteng ni Yabana, may tabaraka kinamburin delandra. Au sinitaraw ang dala ko bata pa. O nduri, si o ndambe, si o ndabo, gay daga-daga bala tembo kede. Ngo na bindi koso. Era kalilebu may banambo. Gay mbona. Mumbula tu, umbona. Ando na kamo si Moses, siapa kata? Nyo na tiko na pananaw na rongoda. Di sana liyado na kena kandina. Kaya pakain da tiko pa mata bubale. Moray da nindo birto na nondo to mata bubale. Ni oti tiko na ngaw na nirarawa sana law durumi tiko na balaw tayo ni sing sander. Kaya na kaukawa. Kaluto na matay ni mate daibitu. Ndatong kay biray di na luma ni mata bubale. Ndua sa tiko buwan ng bongo. Autia. Enta sabi tawa si isar nga. Balita na mate taurat ko 5 karuan na singa, ato talamay endo tal na mate. Siya nga nakiwa. Yan nakatalingo. Kaya baka ubiya dalata na mate daya, enta sureti tiga na biya kabi. Iyan ay karuan niyang ilosi sa sobaraka ng bilo kinawasawasa. Asa buki kina me baka nanrani tamatamate. Iya sa mate na kakede nga sa ambula-boli e nawasa-wasa. Siyang ninggayin doon na kaya po. Soba pa nawasa-wasa na nanonadunro na kalaw. Mate kede na kambula ito e nawasa-wasa. Gay may imboy datu na imboy ni wasa-wasa. May pagkasartungan na imboy ni yango ni tamatamate. Yango ni tamatamate, rabakan laman ni. Kaya pagkaw sember ni kila, sember ni omboy da. Via sa experience ta kabalila, o sambuida. Tasoba kina via nangona kay mamidola kisikina. Via taura ba mada wa senga nakana. Tiko ni na waitui mong gayan ramendo na mataka. Sala ko may nakena imboy anda sambuida sa senga ni game tiko raw na tamat. Na inakin no natakaban na kalong balati klat na tamatan indaw tiko ng bona panobi na kanduan-duan sapati kinomboy waitoy. On rosota. Langon ni waitoy kay boy datal to no waitoy. Nang kay takatakatakatu na lebu ni ka
ona lago duruma kena mosi. Iku sen rendong kasi bate tigo ya bamu ko kede. Au seni kilangan abu buge anda. Bat sadun rungona nonta. We? Ni samate na kakete ngasam bula boli ena wasa-wasa. Ni rongoda ndo nambongin da vital nota katiko na kame bleta na biboli. Enda na waku kuotaki ya buka sianga bi ko na ibaka kilo iku senra ni biboli. Sana kita na kelongo me sobai na wasa-wasa endo na nona dunru merna bakilata le mandanga oira era maruta katiko na biboli na ngau nango. Ni na songo tanah kelong na ngau sal ni biboli. Na wasa-wasa e pande otaki mikira na ya kede me overseas ko e maruta katiko biti. Mo tanah kelau menanggai laura ibe na bono edha kina na kana. Una kain da maruta katingo. Tasongo kede. Sanduan na ka na lebu nimbo idaya. Daga ito mati tuba mata bubale. Enara sini rei da rao ni satangi menangone. Kamu si mosi kabal loma. Mendarai di renangone ni retangi mai merabangkar bibu ke gayo takina. Erusya ngatal tungan ikilan nata meru da kambalet orang mentang arau mositiku. Entar lako ni balim bulan tapan nunu ya ni bebu ni wai betke nasi betke irang ana be tamban ni bulan mersulin don kene wali gesenga. Etau mati kede tiko na tamata. E bati kita tiko ira sabata kil takitu na nona ibakata kil naklo. Ia na ikatolo ni angilosi sa sobaraka na nona bilo kina be udiwai kina be burbur ni wai ar sabuki kina menra. Bisa ukede. Sa nratu na waitui, taubi ikut tiko nambo. Ni main dola na wai in roka, tasoba main nra. Ikira senre ni unwai. Oni asapa salah tagi tiko na bida nambong, Na kemu kena memu, ena tiko. Ena be baru taki nakalau. Na kangain tatakaban ng onong ko, ni obiya talata na mati tako, baru taka nakalau, nakabarao ngona no mubabarao. Kasi binakati me dula rawango. Tiko ndona dula, ko baru taka nakalo me baru taka beir ke de rabia dalata na mate dai. Ko bola tambu tu. Au sakati ko bikemu ni rongoda. Na kakede e ado tingo iburu-buru e ba muri tiko na tebor na kakede e dakaba nakalo. Ir kede na tamata bina kata merlaw duru manang onden reti ko matandang ko merbay bota na elo tambu ko ibakat ko itiko na uda tau muri ya na vaccination e baru ta ko malangi oi ko mona dulakin menarani dalati na mati dai bitu ya imbong merani ta serti ko na nondo bibusaki ena raw talngani na bayarang tagi babinaka iya ka warongo na ngilosi ni bewa ini sakaya o ikemu ni saya lo donu na kalau o ni saya lo sab-saba ni kemu ni salewa bakaongo di resaba kan tabe ananra ni temata ya lo sab-saba kenan ra ni profita ko irongo ko ni nanggai sulia veira nanra merangunuba sandon donu mebakaki na beira dona singar be ko mani rongoda na kadi ba kiadha katiko ngo sana songo buno taki bandon donu nandi will be a crime. Salah ko tigo na bibosaki, ya usar ngoda tigo ni salah ko tigo so na tuku-tuku. So reng ni tigo ni so sabe su tigo. Tigo ni tigo beira. Kalau ni kalau mena taro ba ena ado bakakin. Kesenga bibalutang ngo na nawanga. Sembera tigo. Au sabaru tak. Enta sana babarau tiko baleta na kena kandina tiko iliungo sana senga na kena kadiba na itu tundina bango. Nindua ena kadiba ka endo nandina, it will be a crime. Ona besu. Sana sini yang ngamil lesu ba beto kenta sabi tal no taga otimai. Getu kuna nakalo, raida na kando ada ka ba beira nongu tamata era bina kata tiko mera bambulai kemundo ena nongu be baungeti, oninga iba mateira, rongoda ngona kauna da kaba. Au na sulia bi kemuni nan ramu ni ngunu bango. Meroni fea, beru rau babinaka ya. Saru itu tokan nonda kelu sebada bai. Tetu na sero ira ermbasi gitu na wasi. Saru kalau nonda nu kandina.
Ia na ikabani ang ilosi sa sobaraka na non nambilo na mata ni singa. Asa soli buame baka manggesa takira na tamata na buka wanga. Sandua na bai batong atong ani lebu daka tikongo. Mubasa mataka 5 karona singa na no mubindi koso san rana wa itui. Vivi tu nan rani wa itui me adoba ni hotel 5 karona singa rana wa weninguno. Hotel 5 karona singa na kena vivi tu mai tolu na matetango satu kuni ni sa sobara ke ndo nambilo na mata ni singa ngai tukuni ni kata-kata ni mata ni singa eva manggesa taki umbula tiko onggesa na bosa na va manggesa taka taurangan do na ika tabute taka se taba ngo tabute taka panikeke se tabioka tabuteke taka sarbandende le weekend ando maruta kana kania naika me tabuteke ngesa koli naika tau sob ngo endo naika kana binaka ni ndau tabuteke taki me va manggesa tok kami nanduna singa onang gai va manggesa taki ngo enda sianga nimbulia nakalo esolia merani or kabarau kinen donaka asa soli bua me va manggesa takir na tamat entang bulatiko entang gesa tekata ni mata ni singa sa mosi ongai karamada o sengani kilau da kababadab tamani bi batong-tongani salaku goe zakatiko beira rawatan nona ibakata kila-kila na manu-manu ya na kamu kila na kamen da bimbolita karbe kolomani arasang gesa na tamata nisa kata-kata bagalebu arsa bos bagatata kana kelau o koe salewarawa na mate daongo arsa sengani bebutuni mera baka roko taki koe sa sengani rawa na bebutuni ngomlet katumbani lolo masa songota utina kelau lebu ni bos bagatata na ta mera ngai taka sa sengani rawa ia nai kelima ni angilo si sa sobra kana no nambilo kinai tiko-tiko ni manu-manu asam buto-buto na nona mata ni tu arasa katia na menra ena buku ni rarau ni rei darbe kelomani nai tu ngori nai kelima ni mata itu kuni ni lang main dona angilo si nai kelima ni angilo si ngai mai soba na nona nambilo ni dunru nai tiko-tiko ni manu-manu usa tambah katok kana tiko-tiko ni manu-manu kenda kinta kilaba binak na profisai itu kuna tiko ni nona tiko-tiko na manu-manu ngur kai soba kine ndo na kena bilo sarai ya so sana tuko na oyo kimami ngona seng ngur na soba ngamai na Vatican City yo kenda sawili ka tiko rongoda ena bakar roko-roko bua o ir kede sa tiko ibura-bura ko ir sa nyatan bola ni lami pakau baro roko tiko bua o lotu tiko na nona singi ni bade dengo muria tiko na nona ibala-bala iko na bai botol-botol ngai na butongo to ike tukuni na buto na kena kau-kaua 5 karua na singa erakati ya menra na data ona singa ni marutak Daba binibinakan ni takati ko na lockdown. Kaya baga siya ngati ko na lockdown. Nambongi sandaw ba yang ataki bale buti ko bikenda na daurbo. Ngone elewa. Non talay ba maruta kikenda na lasa kay burubura. Do na singo na data. Na kay tukuni tinggor membeleta na buto. Do na banu ni bibalututaki. O daga bibalututaki tukin. Do na koro. Do na turangan daw nona indami-dami tiko na bunosar nga adoba na raraman ni dina ko yan dambi kin non dami-dami ko sini biya toso may panadin tok nga ni panabuto ang gendo ray dat yung nga na yaban yung duri na biya kabikete undo duri undo baray dat yung nga na yaban do na kabi niyo titiko nunggu tarana kami baleta na mate da ibitu ubararay tiko mubaray da na daw rabongo na banon daw dambe tiko kina banang butoy au sasin ray da na bana santo na kan kena mosibio
Au kilandere rai endua sa rai bukida no banananu sen dombe kana lenga so tabi vale ko sa sini mai barorong ni tau na uda mir mani tau bi bada na uda una rai tu ngana bana na no ya do kina na dina kina buto e don dambe tiu kina ko sa suka na songo ni na kabia wa tau kina ka membeleta na mateda evitu ya kabia na noa na singa taraba ubarai de tiu na bana ko sa sen sa suka na songo ni ore den tona torbu en tambe tiu nga sara suka kedo ira salang mai sa kadibia una torbu altala au kila ni obara au reidi ko tini ko iku bara raiti ko imuria abango iyo dona torbu ondo barai de tiu na via kabi ninda un tambe tiu nga imuria tono ko e usar ngana torbu na ngau na urongoda kina na kame beleta na buto se ngatal nungay biatiko ba ng buto ya. Au sa taka ya usar nga may mo may dambe iya nakabia ako en dambe sarto ngay matang. Maybe buke biken den tabarong tiko dorbo ke ngon elewa. Dona singa ng buto o maruta katiko o nararaotak. O nadata. Kaposa pagkatata ka na kalaw ni Lomalangi na buku ni non rarawa kina non rabindi koso arsa siyang ni bebu tunita ka non ribalbalada. Raitan ko enta sa domingo na kalima ni mateda na bindi koso rabe kalomani se toso tiko nga ko na matay ni mateda. Ando na ka ninda ba nananutaka. Berita na kalaw asulit tiko na ngauna asulit tiko na ngauna weekend. Johnny wase tolu tikine tini kediwa. Ia kokoyango era sadun rubikina. Ni salako may nararama kibura-bura. Ara sabina kata ng buto-buto ko irana tamata. Kadata nararama. Ni sadana non rei balabala. Kangan tanda udata tu kina nararama yang baleta ng buto-buto itiko boli lomanda. Ni sadata nararama kokoyan dua sa ibalbalada. Asa sengen ni lako may kinararama de kune na non rei balabala. Ando rongoda na ngono ni bibalo tutaki sona songo ne didi lebu era comments badada lebu era mbese ni ndau lako mai era bute sona posa ado sara me daka sare sona itobo kau baleta na dab baleta na bala da itiko iloma baleta na buto lako yani wase tini tikine rusung bul kerua kina tikine rusung bul ketolu asan dondoka na lingana baka kilo malangi kumosese asa ya don butung butolo ena penuto doko ko ichipita kambongi tolu sa senga ni bereidi sa senga indua na tamata sa tuda ke maina nona tikina kambongi tolu ia sa tiko na rarama ena non vale kedengana Israel au ka tiko bikem ni rongoda ni ona tiko ena kornin ronro that safe house kaya baru taki weekend na nambongi. Kaya ona tiko kina betalia na non rakatia men ratiko ira na kumkumu era ndau marutaka era bibalilia tiko na ngau. Kaya na tiko weekend na raram. Oni na tarong wada tal na wai. Era nangunu batiko na wain ra ira era bakata kilkila taki tu na matakaw na manu. Siya na non bakata kilkila na manu. O ira na tamata era bakata kilkila taki tu buana kelo. Kaya tukuna tikina wal tampo enta sauli kaoti. Your bread and your water shall be sure. Ronggo na kemu kena memu enande. Ena baruta kinakalo. Saru ito toka siapa kata? Na ikaw ano ni matera? Au nanu mame unang gaitaur na ikaw ano ni matera ni mataka mo na si mata pati kena kawasat ko nauti au nauli ka mantang weekenda na kena details kaya unang gaitaur ni mataka. Bete tiki ni oti ni daba na ado iburbura. Gona kai tuku ni membeleta ni kaono ni mateda. Ia na kaono ni angilo si sa sobara kana non ambilo kina udi wa ilebu ko ufertisi. Asa andiki na kena wai me daramaki na non rasala na tui me na tui dake. Ia ka warai le tolu na yalo bela erto sa bakana boto erto sa lako may nangusu ni ngatelebu may nangusu na talangana manu may nangusu na talangana parofita bagilasu. Nirto sa yalo
ni teboro ko irto ngo erto sakita kana taka mana erto salako ya ni beir na tu ni be benua kina be buru tau doko me baka songgoni irbata kina ibalu ni singandina di koya nakalu kau. Evita na kai tu kuni tigike una numalanga meu taraba data dua etu kuni ni laurai nimbasi mai tolu na ya lo bela erto bakana boto orto na le tolu na ya lo bela ngo engai tu kuni na kai erto me daka erto ya lo tiko mai ni teboro ni erto ya lo ni teboro erto nga me daka na daka mana na daka mana e daka tiko ngo e daka batiko na baka soku muni bata na nonra baka soku muni bata tiko ira erandau baroko roko buana manu merna valuta na kalau na singa na basi ka makina na biyon lamalang au lenga taka kina kalau mani ke kau lewe na tiko ngo endu na isongo e daka tiko kina na daka mana au seni ka ni da enan dondonu menda na bandi keba binaka na kena yabu bana ibola tambu na daba na buna e daka tiko kina na daka mana na manu e tiko ngo e kile lebu tiko na boto endu na ka e triga taka nang gubana nanu ni wili karongoda namboto enda kilana nona itangi ni tangi namboto enda utangi namboto ngona nona tangi ni rongonga na tangi ana tamacha kilani sabaru tau nouda sa suli bikenda siginal kenda enda kilati kona tangi nimboto yo na via rongoda tikorbe kolomani na via lebu na vi matalotu bakaristo na ngauna ni kuer tu kuna tiko ni relotu bakaristo na rongoda tiko kina na tangi nimboto awa salenga taka kina awa sana numu tukuna raungo salenga taki tiko de lako olai tiko kina o saraba tiko na taka mana embasi ka tiko kina na irorongo nimboto ngai sianga tiko ni betangori no na taka na tebor no iba kumuni tiko merna baluta na kalau na buku ni mateda na solio ko iburubura mena badadanir awala ilewe na balila indona ngauna awalay dabuta balila so na hibosa-bosa ko e baya nga taki tiko. Ko e bakati ko na tangin boto. So be kemuni kila ni na tuko na tingo kemuni sa kilati. Awadi di bagsong ni wal tungani boleh katiko na lockdown go. Awli bitale binando na korme bonole. Salia do may ndo na ngauna ni kame baletan na daka mana. Sa tawre na ulutangan go sa tuko na bira. Kibinin daw rongo dati ko na posong ko, rabasanda, rabakunda. Na bosa ay tiga po na Ira siya ni kilati ko, na kaya dakati ko, sa tukuna oti tiko na ibola tambu, sabi via common tiko na loma ni lotu bakaristo, san rongo da. Era sa bosa takati ko. Aulang ka takati ko ngorbe kan lomanin, dela lako, era siya nga tiko ni kilani, ngo sa takapat tiko na vi kumuni. Sa baso kumuni ira bata tiko. Ngo nangaw na ni biu-biu. It's not too late. Sembera nimbera. Na kalau serau ni takabang ko indo na kabi kemuni. Yaw nang kay bakuriya ng bong ni mataka. Nakame baleta na ikaw ni mateda. E abutaki baleta reda. Ngo sa bilap may. Ena kya na baraw yado may. Na ikatulu ni wasi-wasi ni daba. Ko enda na sotaba kede o na dalata indo na tamata. O tiko na safe house. Si tau bi mati tiko ni o rawatan na no ni baka kil na man. Na ikatulu ni mati da na tamata kede ena bay bota kina. Kay tuguna na ngon turang o Jesu Kristo o day ena yatin day mena tunday rawakin. Na ikabito ni manu na ikabito ni Angilosi ngo na kay tukuno ko ya. Iya na ikabito ni Angilosi sa sobaraka na no nambilo ena madawa. Asa rongo may nandomo lebu may nabali ni lotu may lomalangi may na tiko-tiko baka turanga asa kaya sa dakauti. Nangaw na nga sobakina na ikabitu ni nonambilo ni dunru na kalau ibura-bura ena nona soba na ikabitu ni Angilosi sa tukuno ko ya sa dakauti. Gona kanggayado asan roya ni nabi yanu kede nga iya na bei ulu ni benua sa senga ni kune
Asalu tukir na tamata na uda de patelebu may lomalangi akena bimbi en dua na talendi. Dua na talendi en nangunang ko bibia ruso ka 5 kilo. Bibia kati ko dua na tanga ni simende. Siya na mama di tanga ni Balawa ko 25 kg. E batu ya na kalebu ni uda de patan dua na mata ni uda. Na udang ko na udang bi itu kuna na ibola tampo. Na ngauna nga eka di bakikina ni saoti, sa sobaoti, sa dakaoti. Eran rota ni nabi yanu. Nakanga ura ni bande otakang na ibola tampo itu kuna ni ranroya ni nabi yanu. Siyang nindo na ulo ni banua e kune. Taka ya rabi kan lamani ya to badaba. Au siyang ni rauning gay bakuria. Na bosa ni kalau satu kuna tikung gom baleta ni bosa ni kalau ko siyang nindaw lasu ko satu kuna tikung koya. Na ngauna nga ena sobaraki kina na kabitu ni bilo. Eran ro nabi yanu. Nabi yanu wili tiko kenda tongko nabi yanu. Keba tarai na buru-buru ken. Ya kaya kau naraida me wili obiti me dua toka na kalebu ir nabi yanu ir nabi kala ir tiungko kembali ir keda nabi yanu ko real. Sengatal lindo na uli banu ekune. Entan tahu kata-kata tiko untuk bahasa matangana non ta bura-bura edoiri bekati ko na polo. Ena rabat laba mentana raida na tamata na ngauna ena lesu maikina na ngoni turang o Yesus Kristo maleta na ibola tambo itu kuna na mata kede na tamata kede tigo bura-bura na raida na matana na ngoni na lesu maikina non de bambula. E raida na mata ni singa tiko ngo. Ninda tumbong itu ngo endo na banu era ramatiko. Beta na bura-bura edoiri tiko. Baleta na ikabitu ni mateda itu kuni bakabe ya usana seng ninga indo na ulibano baleta na kaitu kuna na ibola tambo. Dari reisa takapa na uda de bata me flat kede na kakede tu buru-bura. Bata to bata taka kede. Ir na bi bale lebu artingo maru taka tikor ngoda ke ka rawata na bi kata kil ni manu. Ena seng nindo na kango ebo. Mataba menda bi bauti tiko nonda ngauna na nonda bi nakatiko menda lai maru etiko endo na kaya na mai bata na kalo na ngauna na lesu baru maikina. Nanomu ya wetu melo malangi. Nanomu bale kwe sangani narawate endo na kaya itu melo malangi. Sa takapa o Yesus Kristo kali takapa babinaka enta kilana po saya tabuto Yesus. Sala ko libaru taka endo na tikina meno mundo. Kaya baka sasenga au satu kuna rango bikimdo ni una lako una libaru tak. Au na lesu talemai. Ena sangani endo na kaya boy buru-burango. Balik tambah ya de tunggu enta maruta tu flat. Asal utukir na tamata na uda de batele may lomalangi akena bimbi endua na talent. Kabala loma. Na kena kuro nang kalitara ng bungi ni matak. Belta sase makina na nona sa barutandu may nabiyon ni lomalangi na non de bambul. Etau rendo na yang baki. Kena didi tu. Jangan rota kirau. Paulang kay bola be ro mau bia uli kamu tinia sombu ken non ditutu ngona kait kuna. Ni sapa kata kilai melo malangi na dunru ni kelo kina non rei bala-bala ta ke dengan kina non tawan dundun na tamata. Era sataro ba na ibabu bulindina ena bala-bala taon dundun. Kalau barita katiko ni kuah ko pinakata me bambu weekend. Ko sa parita kami na nona dunru ko na dakaba. Lebu weekend na taratu nga bang gitu-gitu. Ena senga soti ni nakawai tak. Ni sarai-rai ena kenra maliwa nakani kalau sa kilairawa. Ni sa bagarita ka beira na kalau. Ni sa kune na bekani kalau e bunitu. Iyo na nona kau-kau atawa mundu kena nona tuba kalau. O koe ongo sa senga kina na non raul mal. Rongo tani obar rongo tingo nambong ni kuwa rabekan lamani. Sa sininga indua na kaya rao ni tukuno iko. Oi, senga indua tukuna biyaw. Nakalau sa tukuna uti biko ni kuwa. Kuwa sa barita ka na nona laloma.
Sama ibarita katalanga veiko ni ndona singa koe ena dhunru. Sasa ngano mulum bale. Iko saba kila kataki. Seko sambe dhambeka. Na nona loloma lebu kina nona busota bagandende. Kina nona dhunru baka malua ka kosa sengani baka sama ni satumberi iko tiko kina vebu tuni na loloma ni kalau. Ngona kandi nendo yado sona ngona nendo basa matako kenda. Nendo taura tuba mamanda na loloma ni kalau lebu. Kenda nda sengani nendo baki lasar tu. Na nona nendo busota tu bandende na kalau. Lebu na ngauna, dere rei satako sobi yut ko oti nando na ngauna. Sara yoti mbeka i rua se tolu na semina ni tereki nandina sena Peniel Laymen's Ministry o sando numaka. E rong binaka wale tungana i tuku oti nga oti. Tuna tiko Paulo, ombeda tiko na loloma ya. Ko embera kaposoti kenda bandende tiko kina nanonda kalau. Kako sa senga ni baka sama ni sa tumberi iko tiko kina bebutuni na loloma ni kalau. Lendo se le rua roubar rongo tiko ni kuan rongo ada. Kaya kawan rau kilati ko ni sa senga ni gaindu na nui. Na namun rau mai bar rongo na kabini ko e via tukuna na kalau beiko. Se solid tiko beiko endo na ngauna. Au po so tiko bandende. Bebutu ni mai. Caru binaka na loloma ni kalau ndo tumberi kenda tiko mai pagamalu me adoba na tamata na bebutu ni. Ia ko iko me bakana no muyalo kau kena lo mamu sa senga ni bebutuni ko sambinia tiko ngabe ko na dunru kina singa ni dunrubi ena bakarai taki kina na lewando donu nikalo ena sarango dango nonda bia ba ali tu yani o via ngule daba tukuna tiko Paula gori ombinia tiko veiko na nona dunru nakalo. Wata pamenta tali rawa. Ikan tenta barong tio nambong e umetini etiko na nona musita na kalau ngai taronga toko e metukuna menta rongoda kede awan diba. Memuni rongoda wale ngana ndomong. Okoya ena sauma na tamata yandu me bakana nona ibala-bala Yo sabian dingin-dingi alo binaka. So bikenda entan do kawai beir na nonda iliu-liu ni matabu bale. Na kalau na sini show mi kenda ba matubal. Na visu show mi na takapa na kalau ka mo kilani kuwa ni sa daka tiung kona vile wai melo malangi o koe ni ngai lesu mai sa kauta tiko mai na isau ni tamata. Ko sa kilati ko na tapa mena suli ya beiko. Kango iko marutaka o takapa tiko na show mi ko kina na kalau. Nambula tau mundu beir sangu matua tiko na ibala-bala binaka. Ia na dhunru kena le sabi veira sandau veleti katalai ndendre kena ibaka bubulin dina katalai rau kena ibaka bubuli tawan dondon. Saya ado tu ya na ngauna nikua. Kena sabak kena totoka na itutuko endau soliam biu tatuna kalau satu kuni tiko sambok. Edala kasin dondon me bata bubuli taki. Ian rona sota. Nararawa kena luma beira na tamate kede ngasa ipala-pala datiko sa liu bua na ciu bikoy talanga na mata ni tutani ni sasenga ni bina katira pakai loana tamata na kalau ni sasenga ni bagan dondonu ni sasenga ni dondonu ena mata ni kalau ko ira sarongoda wala ngana ibunau o ira ngasa muria na ibunau era sa bakan donui totoka ninda mai daba na bongi kuwa no sar-sar tiko mai na loma ni safe house enda na reida na kaidaka saru ibinaka ndina ngana tamata erongoda gai talai rawa na nona ibuna una kalau. Ninda tinia, ronga de ruot yung ngana imbini-imbini iti ko iburu-buru ko. Ruang ngana ikumukumu. Doang ngana ikumukumu eran daw talai rawa, doon ikumukumu eran daw talai ndendre. Ibe yo tiko kina. Kana ruang ngana ikumukumu na kune niyoti ng bula kay iburu-buru. Nina maidhaba ndana reida na singa ni mataka. Nina maidhaba na nonda itutuku ndona madaongo. Sabande itaki kina marani weekend menda ba matatataka sara ive ni kumukumu ona tiko kina. O ira tali rorao ke ira tali ndendre kina ibuna uni kalau
Ya ubia tabu tabi kemu ni ndoni tuku ni berin ndona non tamasu. Ngona ka tuku na kalubi Moses medabuta. Pakarua wase tul sanga bulu tikine tini kadiwa. Au sa tabu tilo malangi ke buru-buru endai mekila. Niu na tauda e matamuni na mbula ke na mate. Na biba kalunga tataki ke na bidun rubi. Ia monindingia manda na mbula. Monimbula kina koi kemuni ke na nomuni kawa. Nyo samai rongoda na itu na mbongoni kuwa. Sa solia tu na dingin na kalau. Ia batau tiyo nga beiko. Kyo binakata, marroya. Saru ito toka ni tukuna na kalau beiko. Eu solia beiko na dingin ni mbula kena mati. Alo binakan dingin na mbula. Beiko na mbula kena no matabu bale. Na mbula kena no mukawa. Gona kai tukuna o Jisu Kristo. Rongoda. Kaya kau loma ruo tiko, baleten salah ko menatangi. Sa solio tinay basala. Iki se tiko buli ngai na nomu bale, maru taka tiko. Ni oti na irorongo ni kai tukuningo, membeleta na tabana, kena kaukaua. Tukuno Jisu Kristo, ndou lakotani may buao, ke mundou na nongko tamata. O kenda keder bekan lomani, enta barorongo tiko na boni kuwa, enta nona tamata nakaluwe. Sengan indua, nona tiko na tepor. O setani simbera ni may mate, na buku indua na tamata iburu-burungo. O Jisu kile kenda tiko tukuna tiko koya dola ko tani mai buao ke mundo na nongku tamat. Na mate da ko tala no taki tiungo tukuno Jisu mundo ka ku ni dala batakaya me ka ku ni taubi ke mundo na no na mate da. Na mate da ngo e baro taka tiunga na kelo buana tebor. Obia ke reiko rongoda. Esanga ni nakini kelo mo bai bota na mate da. Ko bia bamulaiko. Ena buku ni pana nanu ya nakalo suritiko ni kuwa. Come out of her. Lako tani maikina, biuta. Na kake de okila nindrenre tiko masulaka buana kalo. O sambole tiko vida e rangiriti au tiko mai. Jangan nindo na kain renre buana kalo ngosa kila. Na kalo lebu na tamai Jisu Kristo ya andu ngana luben. Kesarao bua mesulia ngain do na luben na me mai mate. Ising nindo bikentang ko na tikoy buru-burung ko siyang bausuli endo na lube na may mati. Yung rida na lolomaya sana doon may raw na non tatalay raw. Anong kumasun na balong at kimuni na kalo. May balong at takikenta bata. May suli bikenta endo na nui. Yan ang bongin ko mentan dingi takakete ng bula. May sando na non tamasu. Ke mami baga binabinaka baga lebu ke munina ni mami kalau na kabini kuwa. Ni rau ni bong kata kibi ke mami na nomu ni bosa. Yana bimbongi ke desa andau baga mawe tunga na nomu ni loloma na kalau. Ke mami reida ni sa unisaru indau kalau indau bosota dina ngapa kan dende. Ni may barita ka pagkatati ko biki mami na kau ni natakaba bihira na tamatan daw talayin renre. Pinakapagalibo na naman isuliat tali biki mami endo na ngauna. Ki mami siya ni klase ngauna dapat tali na yato talakin endo na bibang na numi baka na kianang go. Baleta na kami baleta na ngauna ki munindo ando ni kilan na kalau. Iranyo ni siya baboda tiko na ni mami bula biki mami kede na barorongo na kabinikuwa. Ki mami bakila na nomu ni loloma ni talibi ki mami tali bagandua. Dere reiso sa ioti tiko ni non rabangana nomi. Ni tiko na sa ki mami o mate. Kana tigni singa ni mami mate talanga sande yo ni kilandu andu tunga na kalau. Ki bakau ni kila ni tiko kendu na singa ni gaya doba na singa ni mataka. Au keresa ka me aba bala na lomu ni na lo tambu me talai raw kan dingi taka na bulay na bong ni. Namun ibo sa itu kuna kalau ngata na temata mate tu bata kike muni. Me ato sa kana namun ibo sa kimami sabulida. Mendeon-deon ni nona laimbula na lube muni na lomay kimami. Pinakabaglebu na namun indo rongo masu sa katiko mai. Kimami babi na pinakataka ni singa nindo na rongo ni badalka. Singa nindo na rongo ni mate. Kimami lago duruma na ni mami indo rongo tiko na bimbongi.
mami labeta kina na babi na binaka vi kemuni. Bina wale na nomuni ndau marroti kuna misini. Na non rambulo ira na lube muni na duin ni banu era baro rongo kina. Dere reso era baro rongo na boni kua era re rembeka na kalau. Nisule buana pagadeng. Ni tu ena mata ni katumba muni barita ki kemuni. Ni o kemuni ngana buni bula. Imam sa tatau na katalen na ni mami bula ni baromi ki mami na basuka. Sa keresa kana nomuni bi marrui. Ningkay sotaba na non randuy nga ngandre. Bikoy binakata ng bula ni sulia sa kabuan ng bula. Mikuniado na ni mamilewa meado sa ngana no manilewa. Bikoy ngandre batu nakakana na iyaw. Niyalo binaka ningkay wasaw tuta kira kina nalube mo ni. Kaya mami nandaw tataw na katiko na mata nito kaya mami bula sa katiko kina. Bihira na kaya nandaw ni Bilu taki. Nabitamba na kaya de rabing karabi to na mata nito. Nanon rambulo ira ray datu na lawan ni mata nito. Au sa tataw na ka nanon rambula na kalau ni nataka kaya tiko na kaya bakana lamamu ni. Ningay maroy kay mami, ninduro ota kay mami ng bunga ni kuwa. Ninduro bukawang kataki kay mami tiko na bisinga kaya may daw tal ni kay mami na may shota na singa ni matak. May parang rotag siya nga kinanada mo ni. Or siya ka na mami masuk kay mami sa tambora. Sinindo na yada kay mami masuta na yada narasa nga nalube mo ni Uchisu na mami turang binaka ka ni mami pangambula. Amen.